Күн-дьыл туругун кэтээн көрөөччүлэр бэлиэтээһиннэринэн бүгүн Сунтаарга ардах түһүөхтээх этэ да эмиэ мэлигир. Бу маннык 30 кыраадыс итии өҥүрүк куйаастан быыһанар тууттан дьон-сэргэ ууга киирэн сөрүккүүр. Быйыл Сунтаарга кураан сайын үүннэ. Ардах түспүтэ да ахсааннаах. Баһаардарбыт онно улахан дьайыыны оҥороллор. Олохтоох дьон кыралыын-улаханныын сөрүүккээрилэр өрүскэ, күөлгэ, үрэххэ сөтүөлүү ыстаналлар. Ол сылдьан сэрэхтээх буолан тутуспакка сорох дьон суорума суолланар. Оннук түгэн биһиэхэ бу күннэргэ Тэҥкэҕэ таҕыста. Хомойуох иһин Тэҥкэҕэ ыһыах күн били канибазаҕа мустаннар эр дьон бэйэлэрэ били бырааһынньыктаан баран өрүүккэ киирбиттэр быһыылаах. Онно били уу температурата отой өрүүм буолар. Көрдөххө эрэ сылаас курдук. Онно быдьанна быһыылаах. Уонна тибээ Сунтаар аннынан курууктаах туоруу хатааһын баар этэ. Хомойуох иһин били дьон оҕо особенно көрөн инник туохту. Ровно патрулирование кэмэ түбэһэн баран ууттан таһаарбыппыт. Ылан полиция сотрудниктарыгар туттарыллыбыта. Сайын устата араас былааннар тахсыбаттарын туһугар ГИМы сулууспата полиция үлэһиттэрин, баһаарынай сулууспаны кытта күннэтэ үлэлэһэн рейдэлэри тэрийэллэр, профилактическай үлэлэри ыыталлар. Өрүскэ киирэн баран оҕону особенно көрө сылдьыахха наада. Үрүн биричиинэлэринэн оҕо улахан киһи көрүүтэ суох сылдьан ити ууга быдьанар ситуациялара түгэннэр элбэхтэр уонна аргыйа основной икки причина. Аны биһиги сөтүөлүүр сирдэрбит барыта быыһыыр, абырыыр ирдэбиллэргэ эппиэттээбэттэр. Быйыл сөтүөлүүр сирдэри көрөр-истэр боломуочуйа ГИМС-тан от ыйын бастакы күнүттэн олохтоох дьаһалта көрүүтүгэр бэриллэр. Онуоха Сунтаар нэһилиэгэ сөтүөлүүр сири көрөргө-истэригэр эппиэттэһэригэр Денис Павлов диэн урбаанньыттыын номнуо сөбүлэҥ түһэристэ. Түмэн өрүһүйбүт уже ыраатта. Ыйыннара түтүгэр декларация туһуруйаммыт ГИМС-га туттарбыппыт. Быйыл уларыйбата киирбит эбит. Уутун аналиһын туттарыахтаахпыт уонна пляж кумаҕын туттарыахтаахпыт. Уонна кэлэр ый хаалыныыта уже пляһы официально арыйыахпыт. Ууга сэрэхтээх буолуоҕуҥ, сөрүүккүүбүт, көрүлүүбүт диэн сэрэҕи тумнумуоҕуҥ, оҕолору соҕотохтуу сөтүөҕэ ыытымыаҕыҥ уонна сөтүөлүүр сирбитин хомуйа сылдьыаҕыҥ. Мария Кобельян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениета, Сунтаар.